Harper, el humo es peligroso. No juegues con él. El fuego se está agotando. Harper, dame unas páginas de tu libro. Lo estoy leyendo. Hablo de las páginas que ya leíste. Todavía no he leído nada. Es todo. Iré a leer a otra parte. Vámonos, Alex. Claro. Oye, no lleves ese libro. Van a creer que somos nerds.